Beliau Syekh Umar bin Husain Al-Khatib setelah menyampaikan salam kepada kita semua dan menyampaikan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala serta menyampaikan salawat dan salam kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beliau menyampaikan bahwa kita sangat bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala pada hari ini kita berkumpul di tempat yang mulia ini, di sebuah acara yang mulia. Hati kita semua, jiwa kita semua, ruh dan jasad kita semua berkumpul menjadi satu dalam mengagungkan kepada Allah Subhanahu wa taala. فهذا الجمع الكريم استثمر معنى من معاني الفرحة والابتهاج الذي طبعها الله عز وجل فيه في تعظيم الحق سبحانه تبارك وتعالى وتعظيم النبي صلى الله عليه وسلم وما تفرع عن هذا الدين العظيم. Dalam perkumpulan yang begitu agung ini semuanya berkumpul dalam mengagungkan, memuliakan Allah Subhanahu wa taala dan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menunjukkan syiar-syiar agama kita dan memuliakan syiar-syiarnya kepada seantero semuanya. وهو يؤكد معنى من المعاني أن المؤمن والمسلم إذا امتلأ قلبه بالإيمان وإذا امتلأ قلبه بحب النبي صلى الله عليه وسلم سخر كل شيء في حياته لخدمة دينه ولقربه من ربه تبارك وتعالى. Dan ini menunjukkan bahwa setiap hati kita semua jika telah kita tundukkan kepada Allah Subhanahu wa taala, memuliakan Allah dan Rasulnya, maka ditundukkan semua badan kita untuk melakukan apapun dalam mengagungkan Allah Subhanahu wa taala. ولقد كان لبني أرفدة أنواع من الأهازيج وإظهار الفرح والسرور في بلاد الحبشة، لكنهم لما ذاقوا حلاوة الإيمان حولوا معانيهم وإبراز أفراحهم بالنبي صلى الله عليه وسلم ودخلوا بأهازيجهم ورقصهم إلى مسجد الرسول صلى الله عليه وسلم. Dan itulah yang dirasakan oleh orang-orang Habasyah di zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berasal dari Afrika. Ketika mereka kemudian semua masuk Islam, mereka membawa semua jiwa mereka, hati mereka semua tunduk dalam keimanan, sehingga mereka masuk kepada Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan syiar-syiar yang mereka miliki. دخلوا إلى المسجد وهم يزفنون ويرقصون كما جاء في صحيح البخاري ويقولون بلسان الحبشة ما هو مترجما بلسان العربية معلنين ذلك محمد رجل صالح محمد رجل صالح. Orang-orang Habasyah itu datang dengan iman mereka masuki Masjid Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan tarian mereka, dengan gerakan diri mereka sambil mengungkapkan dalam bahasa Habasyah ketika itu yang mengatakan atau yang maknanya adalah bahwa Nabi Muhammad adalah manusia yang saleh, Nabi Muhammad adalah manusia yang saleh. وقد كان صلى الله عليه وسلم ينظر إليهم من حجرته وأذن من خلفه لزوجته السيدة عائشة رضي الله عنها أن تنظر إلى عموم لعبهم، ولما جاء عمر أراد أن ينكر عليهم فقال له دعهم يا عمر لتعلم يهود أن في ديننا فسحة. Lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga menonton atraksi atau gerakan yang dilakukan oleh orang-orang Habasyah tersebut dari depan kamar beliau, dan beliau mengizinkan istri beliau Sayyidatuna Aisyah untuk juga menyaksikan gerakan-gerakan tersebut dari belakang tubuh beliau. Ketika Sayyiduna Umar ingin mengingkari keadaan tersebut, lalu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingkari dan mengatakan kepada Umar, "Biarkan wahai Umar, ini semua untuk diketahui oleh orang-orang Yahudi bahwa di dalam agama kita ada sebuah kelapangan dan keluasan dalam masalah ini." وهذا الدين العظيم الذي فيه هذه الفسحة العظيمة جعلنا نتقبل كل معنى خير وكل معنى نفع من أي ثقافة من الثقافات. فلما ورد الأحزاب للهجوم على المدينة المنورة كان الرأي الصائب هو رأي سيدنا سلمان الفارسي الذي أتى به من فارس. Kelapangan dalam agama ini ingin menunjukkan bahwa siapapun bisa datang kepada Islam dan Islam bisa menerima hal-hal yang baik di dalamnya. Dan ketika terjadi perang Ahzab, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
menerima pendapat Salman Al-Farisi yang memberikan sebuah pendapat yang biasa dilakukan dalam tradisi dari bangsa Persia. لما عرض الفكرة سيدنا سلمان الفارسي وهي ما كانت من مفذافة ومن تغاتيب الحروب في فارس، وهم في ذلك الوقت هم المتسلطون على الجزيرة العربية، لم يرفض رسول الله تلك الفكرة، ولكنه أيضا مع تقبله لتلك الفكرة ما عظم فارس ولا أعجب بفارس، أخذ الفكرة وعظم دين الله عز وجل. Ketika itu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menerima pendapat Salman Al-Farisi dari kebudayaan mereka, dari tradisi bangsa Persia, kemudian dijadikan menjadi salah satu strategi perang, yang karena ketika itu Persia juga merupakan salah satu negara adik kuasa di zamannya. Maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam meskipun menerima strategi ini dari bangsa Persia, tetap mengagungkan Islam dan tidak memberikan tempat yang tinggi dengan memberikan pujian-pujian kepada bangsa Persia, tetapi tetap mengunggulkan dan memuliakan Islam. لما كانت الرسائل تصل إليه صلى الله عليه وسلم من يهود، وكانوا يكتبون تارة بالسريانية وتارة بالعبرية، أمر بعض أصحابه أن يتعلموا تلك اللغة وأن يتقنوها ترجمة. Ketika bangsa Yahudi juga menyampaikan risalah dalam agama mereka dengan bahasa Suryaniyah atau bahasa Ibrani, maka Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam juga memerintahkan sebagian daripada sahabatnya untuk mempelajari bahasa-bahasa tersebut untuk mengetahui isi daripada ajaran Yahudi tersebut. فانبرى لتعلم تلك اللغة سيدنا زيد بن ثابت الأنصاري أحد كتاب وحي النبي، وما مرت به فترة طويلة إلا وقد فهم اللغة العبرية واللغة السريانية حتى يكون المترجم لرسول الله لتلك اللغة موثوقا عند رسول الله. Salah satu dari sahabat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang diperintahkan untuk mempelajari bahasa Suryaniyah dan Ibraniyah itu adalah Zaid bin Thabit, yang merupakan salah seorang dari sahabat para penulis wahyu Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka tidak lama setelah perintah itu, Zaid bin Thabit langsung mampu menguasai bahasa-bahasa tersebut sehingga ia mampu menerjemahkan apa yang di dalam Taurat dan Injil itu dengan